Zenerik in endike ki'n aprezan ler pour nou bann nouvel sports. Byenveni pour swiv. Nou vwar naze pour konmanse. Kat nazer in kit Sesel Dimans pour La Hongrie, kot laba zot pe partisip dan setyenm sanpyona mondyal FINA pour bann junior. I fer premye fwa ki zot partisip dan en tel sanpyona ki'n konmanse yer e pou ale ziska le 25 Out. Sa bann nazer i Therese Soucoupe, Lena Lawan, Tyler Fred ek Alia Palestrini. Zisteman, zot tou le kat ti an aksyon ozordi dan levennman 100 met naz par ledo ek naz lib. La dan 100 met naz par ledo, Therese Soucoupe in fini 58yenm dan 73 nazer avek letan 1 minit 11.18 segonn, tandis ki Alia Palestrini, li in fini 44 dan 73 nazer avek letan 1 minit 07.79 segonn. Apre dan 100 met naz lib, Alia i fini 91yenm dan 113 partisipan, tandis ki Therese, li, in fini dan 81yenm pozisyon. Lena Lawan i fini dan 73yenm pozisyon dan 48 nazer avek letan 1 minit 05.04 segonn, sa dan 100 met naz par ledo, tandis ki Tyler Fred, li, in fini 74yenm dan 1 minit 05.17 segonn. Tyler ti osi an aksyon dan lakours 400 met naz lib, e la in fini dan 66yenm pozisyon dan 72 partisipan avek letan 4 minit 29.78 segonn. Apard bann lakours endividyel, sa kat nazer pou osi partisip dan bann lakours relay 4 par 100 met naz lib mix e 4 par 100 met mix medley. Zot pou ganny akonpannyen laba La Hongrie par sef delegasyon Manmzel Vanessa Nathi, ki osi zot lantrener. Bann federasyon ek lasosyasyon pou aprezan bezwen travay pli pros avek biro Rezistrar. Sa in vin la ki sa biro pe fer sir ki tou bann regilasyon i byen ganny met an plas pour zot kapab swiv. Rezistrar in vin pli serye akote Minister responsab pour spor, osi ki Konsey Nasyonal pour Spor. Be eski sa biro i nouvo akote sa minister? Ler Rezistrar in konmans konpran, in konmans, parey mon dir, in konmans dir ek CEO avan, fodre fer keksoz. CEO in dir, mon pe dir ou 3 an pase, mon konman en nouvo PS, mon vini, mon tann CEO Rousseau pe koz lo bann keksoz. Menm i ti propoze, akoz bann dimoun i donn larepons, zot dir, a, nou napa kapasite pour nou mentenir kont. Menm ler i ti dir, be OK, NSC ava organize pour bann dimoun ki ganny elekte trezorye, ganny enformasyon. But, parey mon pe dir ou, ler CEO pe dir, Rezistrar pe fer tapaz ek mwan, aranz zot kont, lannen prosenn i retournen menm zafer. So, reponn ou kestyon, Rezistrar lontan pe fer son louvraz li. Savedir la nou'n ariv a sa pwen kot Rezistrar pe dir, look, CEO, I'm not, sa bann zafer koz avek federasyon, ou rann zot pa ase la, mon pou pran aksyon ek zot. Ou konpran? Kekfwa, mon kapab dir, wi, en weakness de lapar CEO, PS, dan lepase, ek bann federasyon, nou ti merit koupe. Me selman ki pou arive la, nou pou koupe. Gro outcry. Akoz nou panse pour dir, i enportan pour nou donn sa ledikasyon e an plis pour nou adres serten issues, akoz at the end of the day, federasyon i pa zis manm egzekitif, i tou son manm. E si manm pa ganny konpran sa bann keksoz, OK, zot pa legally savvy, parey nou dir, pour konn sa bann pti detay legal, oubyen menm konstitisyon, akoz konstitisyon kekfwa i ganny drafte par avoka, oubyen dimoun ki konnen, you know, sa bann detay teknik. So, nou la pour kapab met li dan en langaz ki sa bann manm, sa bann zwer ki ultimately sa aksyon i ganny pran la, ki zot pou ganny afekte, ki zot ganny konpran. E nou, nou dir bann federasyon, zot bezwen welcome sa. La, sekreter prensipal pour spor, Fabienne Palmy, in dir ki pandan bokou letan zot in esey koz avek bann endividi responsab e in osi rekonnet ki in annan kantite defayans dan zot bann diskisyon kot non selman bann manm, me osi bann zwer pa ti pe pran zot responsabilite o serye. An dizan tou sa, lotorite i krwar ki in plis ki ler pour bann endividi edik zot lekor e konn zot responsabilite, tou an prenan kont son lenplikasyon. Tou sa spor, tou sa bann disiplin, zot pa ti totally compliant. But eski i fer sans pour nou dir Sesel pa pou partisip dan Zwe de Zil? Akoz, non, nou, ki nou ti dir, be, at least ou pe take bann step to become compliant. OK? Prezan sanmenm ki Rezistrar pe dir, serten i pe fer bann zefor, kot ou war zot senser, e prezan ler kot ou ankouraze konman gouvernman e menm mon krwar bann sponsor, bann dimoun ki donn larzan, i ankouraz. Me selman si ou pa le, ou kont ganny odite, akoz parey ou'n dir, sa reisi pou montre keksoz drol. Menm ler ou pa donnen, a sa pwen la, ki Rezistrar pe dir in ase, annou call en press conference, akoz nou pou nepli toler sa disiplin son komite fer sa. Prezan, ler i pou afekte zwer, zwer pa kapab sot anler dir mon pa ti konnen. Apre Zwe Lafrik la, ti ferm net avek bann dimoun ki pa comply. OK? E prezan, ler nou dir ek bann dimoun ki pa comply, enkli son zwer, ou kapab war, par egzanp, tou fasilite gouvernman pou close to you. E tou fason ganny grant larzan, i close to you akoz de main source, i NSC e local government. E nou ariv sa pwen la, kot local government pa pe disburse, e NSC pe arete, e ki nou pe vwar, zis bann ki compliant ki pou gannyen. Bann sponsors osi in arete. Ou vwar? So, prezan, i fer plis sans pour zot vin in the good books, vin o prop, e bann sponsors a retournen. NSC i ava travay ek zot. Konmsi nou tou finalman, nou pe gannyen, win-win. Me pour le moman, zot pe negativ, pa pe fer isi, pa pe fer laba, i pa pe ed personn, e i pa pe ed zot sponsors fidel. E mon krwar sa mesaz pe fer li pas tre byen. Biro Rezistrar in dir ki vreman i annan serten federasyon ki pe pran bokou zot letan e ki tou sa i osi annan son lenplikasyon ki'n vin avek. E in menm mansyonn ziska ariv devan lakour, kot ankor i annan kantite lenplikasyon, kot menm legzistans sa federasyon ouswa lasosyasyon i kapab vin non-egzistan. Me Miss Pierre in fer kler ki i pa vedir ki letan i vin non-egzistan ki sa bann dimoun ki'n lo sa federasyon i sorti lib. In fer kler ki i annan lezot lanket ki kontinyen. Alors, bann atlet zot bezwen vin pli ofet avek zot konstitisyon e fer sir ki zot drwa pa ganny vyole. Non, be, ou drwa fondamantal, access to information, ou drwa pour koze, pour dir, you know, pour demann kestyon, pour fer tande ou lavwa. Akoz sa menm sa ki nou dir, en asosyasyon i ganny met ansanm pour en obzektif komen pour tou sa dimoun. So nou bezwen ekout tou dimoun, zot kontribisyon, en kontribisyon kolektif, pa zis enn de. OK, so, sanmenm sa konstitisyon i enportan. E de sosyete demokratik, la demokrasi i demande ki dimoun i kapab koze. Ou konpran? So far nou pa ankor vwar, savedir si sa ki pe arive, i annan en breach of konstitisyon, e bann manm i bezwen kapab vin met devan. Sef Egzekitif Konsey Nasyonal pour Spor, Jean Larue, in fer kler ki aksyon pe ganny pran pti a pti. E enn pli drastik ki zot pe al met an fors, se ki apre sa 12yenm Zwe Lafrik ki pe fer Marok, okenn federasyon ouswa lasosyasyon ki zot kont ouswa lezot dokiman pa annord, zot seleksyon ou menm atlet ki'n pran par dan sport endividyel pa pou kapab pran par dan okenn konpetisyon enternasyonal. So, sa ki nou pe fer la ozordi, me byen dan sa step ledikasyon, lenformasyon, koz ek zot, koz ek zot, me anmenmtan, i annan bann aksyon, bann mezir ki nou pe pran pour fer dimoun konnen deor, pour dir nou pa pe zis koze. Savedir sa dimoun pa mont lo avyon akoz nou pa pou donn ou en bidze, akoz ou pa'n fer ou minutes meeting, parey CEO pe dir, ou devret pe sinyen, tou manm i sinyen. So, arete sa zafer, nou al dan AGM, keksoz i mal, selman nou still nou vote, nou met sa dimoun, apre nou sot deor, nou dir, bon, i mal, savedir zot tou zot parey. Ou konpran? Non, apre pa vire dir NSC napa ledan. I pa nou louvraz, me selman la ozordi, dousman, dousman, nou pe fite nou ledan. Dir mersi pour swiv. Donk, mon a dir ou bonn kontinyasyon.